Sin George tambe mainta. Hey, awe nos ta bai cuminsa eigenlijk cu un segmento tur djaranson. Pa esnan cu por comprende miho over di esaki ta cu ayera nos a post, dus ayera nos a post kico ta e topico di e segmento pa awe. Dus eigenlijk esaki ta sponsored by Digicel. Dus Digicel tin nan campaña Better Connected y tambe data ilimita. Anto esaki ta caminda nos a haci introduccion awe caminda cu nos por trece diferente topiconan pakico tin data ilimita ta hopi importante y ki beneficio of con cierto cambionan el a por a haci tambe na bo bida. Dus e data plan ilimita aki awor aki nan tambe nan tin un shared plan caminda cu bo por haya dus un persona ta bay y ta cumpra un liña pa dos persona. Anto kada persona ta paga 130 florin pa luna. Of bo tin e unlimited share plan di tres persona, dus e ora ei bo tin tres liña di telefon i kada persona ta paga 119 florin pa luna. Of bo tin e unlimited share di kuater liña, ku esaki ta pa kuater persona i kada persona ta paga 110 florin pa luna. Anto e benefisio di esakinan ta ku bo ta haya unlimited data, unlimited on-net, unlimited sms, Plus minuutnan gratis e ta kuminsá na 500 minuut gratis te ku 900 minuut gratis pa persona. Bo tin ku papia hopi no? Dus eigenlijk si, dus e ta e ta hopi bon ku bo por yama i bo no tin ku preokupá kon hopi bo ta bai papia i konta algo bo sa entre abo ku bo amistat òf familiarnan i sin wòri kuantu minuut ta pasando. Ami ta kere ku ta hopi importante loke ta e unlimited data, George, pasobra e mundo ta drai ora aki tur kos. Dus bo pone bo tin IPTV, bo tin bo bo kier ta konektá ku bo famianan. Manera ami mes tin mi yunan tambe na Hulanda, anto bo sa bo kier bo kier ta konektá ku nan. Anto ta importante pa bo tin data henter ora. Manera tin hende ta konektá na wifi na diferente lugarnan, pero ora nan ta riba kaya bo no ta konektá, bo mester ta konektá. Pasobra bo uno, si bo ke yega na un adres, bo mester tin, bo mester tin bo bo Si celular data, no? Exacto, anto esei ta hasi ku e den e den e mundo di awendia ku e ta hopi esencial ya ku bo por conecta via video calls, bo por conecta via messaging y tambe social media ku por hasi e interaction entre abo ku e otro persona of entre Abo bijvoorbeeld cu algun application pa por guia bo yega cierto caminda, dus manera ban bisa e Google Maps bijvoorbeeld. Google Maps, Cu ta Waze. haci hopi facil, no? Sí, correcto. Dus esey ta haci cu e ta e ta e ta toch ta influencia nos cu e ta importante pa nos por tin data ilimita. Pasobra Ke data limitá atrobe, bo por hasi loke bo kier, bo no tin ku tene dol di kabesa den esu, mi ta yegando mi dos gigabyte, mi ta yegando mi sinku gigabyte, bo sa, mi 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 plaka ta kabando, anto ku esaki bo disi ke paga i bo sa ku bo tin e esaki kontinuamente, spesialmente si bo tin yunan bo mester ta konektá kontinuamente i tambe e nan ta na skol bo mester ta. Kon esaki a hasi e kambio manera den den bo bida des awor ku bo yunan ta na Hulanda i bo por yama nan fásil? E e ta e. Atrobe bo no tin worry, pasobra bo no tin worry ku atrobe ku e minüt ta kabando. Korekto. Òf ku e data ta kabando eigenlijk. Anto e ora bo bo ta yama, bo ta kuminsá bo ta papia i esei ta atrobe un un bentaha. I bo por kompartí ku nan tambe, bo pone e kambio di aña, bo sa bo ta live stream ku nan, bo ta wak nan, nan tambe ta wak kinan kon bo kambio di aña ta, birthday nan, happy birthday, bo sa. Bo ta bo ta hunto cu nan tambe formando parti di esaki. Mi ta kere cu Gerald, tambe con momentonan e fastioso tambe. momentonan aki ta laga abo tambe sinti dus cu bo por comunica hopi facil? No, claro. I mean, si bo tin e den bo man, bo por tin contacto anytime. Dus esey ta haci hopi bon mes. Any, unda cu bo ta, bo por tin contacto. Ki ora cu ta? Exacto. Ki ora cu ta. Si, pasobra nos Dus ta tin. bon pa bo tin un, manera bo ta bisa, un unlimited data. Na unda ku bèrdat bo no mester konstant bai para un kaminda pa bo haya internet, pa bo wak si bo por haya un wifi. Bo sa si bo ta riba kaminda mes i bo por haya un yamada fe larga distansia òf fe fe bo hendenan serka di bo kas mes ku ey nan mester di bo urgente ke men kon asina no. Yes. Yes, um, y mas cu claro esaki no ta simplemente keda den e tecnologia, pero e tin e emotional connection tambe, no? Dus e ora ei cu e ta por, um, e, e plannan aki por yuda bo cu bo por, um, foster e emotional bondsnan aki tambe hunto cu bo loved onesnan y por haci hopi mas, um, facil. Dus, um, e ta limita e stress di no sa na unda, um, cierto hendenan ta cu bo por toch keda con, con, conecta. Semper. Y mas cu claro awendia social media, dus Shara con esaki ta mane yuda bo tambe den e parti di social media? Well, ya, dor cu mi ta den digital marketing e ta gewoon, mi ta laga mi bisa bo, dor cu mi tin unlimited, mi por hasta, ban bisa ora mi ta riba caya, algo a pasa, mi ta para e auto, mi ta hotspot mi laptop, bo sa. Mi ta hasi loke mester wòrdu hasi òf den otro senario nan tambe mi hala e biaha mi ta djis hotspot mi laptop sin sin wòri sin kebra kabes ku ai no mi data ta bai kaba no e ta gewoon dus e ta manera un wifi on the go tambe pa mi i esei ta algo ku ta gewoon super importante den e mundo di awendia. George, kende un mester mi ta bisa ami ta un truck driver i danki na e plan aki awor aki mi por a wak tambe. Ya, momento fastioso cu mi famia cu a fayece na exterior, mi no por a biaha y via e livestream mi ta tin contacto cu nan. Sí, dus esaki ta e ta e ta yuda hopi no, sa sigur ta un bon storia di con e e e data ilimita por haci cambionan of por laga bo sinti mas cerca den momentonan asina tambe no. Pero pa cu esaki tambe. E ta hopi fácil ora ku bo sera un di e plansnan aki pa e kampaña aki bo por risibí free earbuds huntu ku e plansnan i tambe bo por partisipá komo kliente di Digicel den weekly raffles. Dus lo ta saka Digicel lo ta sakando diferente weekly raffles ku bo por gana diferente vouchersnan interesante y asina bo por comparti esaki tambe cu bo sernan. Y mas cu claro kier recorda bo cu e data y plan ilimita aki ta haci cu bo por cera e plansnan y tin dos, tres of cuater liña tambe. Pero esaki ta follow Digicel su pagesnan. Si bo tin si bo tin un cuenta bo por djis cambi'el e ora Bo por cambi'e corecto. Anto eri bo por adjust, add on y asina ey tambe bo por disfruta di e tremendo plannan aki di Digicel. Tremendo. Y mi ta imagina cu bo sa bo bay Corsou tambe tu cos ta mas facil. Sí, bo no paga roaming. Corecto. Dus, Ma bay Corsou pa ribiaha anto laga mi bisa bo yun dolor di cabes. Claro. I love that. Robert ta pidi Ah, si mi ta bo keda por online. si bo por ripiti e plannan please. Dus e plannan aki ta cu e Better Connected cu e postpaid plansnan aki dus ban bisa Bo por sera di dos liña ku un persona ta sera e plan, anto bo por kompartí e liña ku bo kasá òf un amistat òf un yu. Anto kada persona ta paga shen trinta florin pa luna. Òf bo por sera di tres liña, si bo ta un famia di tres bijvoorbeeld, ora ei kada persona ta paga shen diesnuebe florin pa luna. Anto e benefisionan aki ta ku bo ta haña shete shen minüt grátis ku bo por yama entre otro. Bo por tin pa abo, bo kasá i bo bai site. Bijvoorbeeld ta ta un opcion. If you feel like doing that. Anto si bo ta si si bo ta mas open ainda. Felices los cuatro. Felices los cuatro, bo tin e e plan di cuater liña. Bon idea. Y cada un ta paga shen dies florin pa luna, bo tin unlimited data, unlimited onset y bo ta haya nuebe shen minuut pa bo por yama entre boso cuater. Wow. Cada Alex, un, no? Busqué pe su casa tambe. Dus, Sí. ben, Exacto. Su casa Felices plus los su yu. cuater. Claro, claro. Pero sí, no, Great. bishita um, e tiendanan di Digicel um, y asina tambe bo por sign up pa esaki y bo por di- bishita Digicel su website pa mas informacion tambe. Danki George pa informacionnan tambe awe mainta ku e seccion nobo aki tambe ku nos a cuminsa con ele tambe. Y nos e plannan ta yuda. E plannan ta yuda hopi. Tini e cama nobo y bera e ta tremendo. Exacto. Danki mi amas.